إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه المقدمة الوجيزة، نريد أن نشرع في مواصلة هذه الدراسة في هذه السلسلة المباركة التي بدأناها بعنوان السنن المهجورة أو سنن قل العمل بها. ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا بإحياء هذه السنن، وأن يرزقنا الصدق والإخلاص فيها وفي غيرها، في جميع العبادات وفي جميع المعاملات. إنه جل وعلا يتولى هداية عباده. ونحن اليوم في هذه السلسلة، في السلسلة 58، صلاة الضحى. إن من السنن المهجورة التي قل العمل بها عند أكثر المسلمين إلا من رحم ربي، ونسأل الله تعالى أن يرحمنا، ألا وهي صلاة الضحى. ونسأل الله تعالى جل شأنه أن يرزقنا حسن الخاتمة، وأن يجيرنا ويعيذنا من سوء الخاتمة. Hara en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en seedike ko kanko tun woni handuɗo e dewal goonga. Kala mo Allahu subhanahu wa ta'ala fewni ka nunɗal muɗum, alaa waawuɗo mo fewnude, bi maanaa majjinde. Kala mo Allahu tabaraka wa ta'ala fewni ka yurmeende muɗum, alaa waawuɗo mo majjinde. Kala mo o majjini ka nunɗal makko, alaa waawuɗo mo fewnude. Seediɗen Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko kamɓe woni suɓaaɓe yottinangol ɗee ɗoo mofte kaa ɗoo diina. Ɓe daranike nden ɗon suɓannde haa nde timmi, kamɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haa Joomi men seedike timmi, Nelaaɗo on humpiti ko ɓe nelaa kon fow, ɓe yottini haa timmi. Haray ɓaawo ɗum, mi salmini on salminaango Islaam, onon ɓee ɗoo siɓɓe julɓe e siɓɓe julɓe fow. Haray wi'ɗen, hiɗen joginoo silsila mo ɗettuɗen, naɓuɗen mo haa e nokku dariɗen, sabu ɗettugol yoga e ko wi'etee arraaha, fowtere seeɗa. En artitii hannde e oo ɗoo ñalorma kadi e ndee ɗoo ñalaande alhamis, ɗen faalaa jokkitaade oo ɗoo dars. Hari e on silsila himo wi'ee As-Sunanul Mahjuura, sunnaaji ɗi tawata ɗin ɗi feraama ka ɓurɓe ɗuuɗude e dambitiiɓe e sunna, si wonaa ɓen ɓe Allahu tabaraka wa ta'ala yurmini, ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala nde o jeynata en e maɓɓe. Haray en heɓuno e nder ɗin sunnaaji silsila soggaaɗo 57, hiɗen ka 58ɓo hannde, e ɗin ɗon sunnaaji ɗi karamokooɓe wattini hakkil, ɓe humpiti wondema ɗii ɗoo ka dambitiiɓe wuurugol sunna ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe hino welsindii ɗii ɗoo, no welsindii e ɗii ɗoo. Hino jeyaa e ɗin salaatu adduha, ndee ɗoo julde juuleteende ka walluha, fewndo ka gila ka naange ngen ɓantii seeɗa, haa ka nge liiƴotoo ɗon fanaa on naata, ɗum hino wi'ee waktu salaati duha. Ndee ɗoo julde ko yewteten e mayre ko toɓɓe seeɗaaje. Ko kayre tigiri juulugol nde ngol, e ɓure si nde juulaama ko honɗum heɓata e muuɗum, e ko honno nde juulirtee adadu mayre, ko honɗum ɓuri suɓeede nde janngetee e mayre, ko waktu hombo nde ɓuri moƴƴude hay si tawii waktu mayre on hino yaaji. Haray ɓe wi'i, صلاة الضحى وهي سنة مؤكدة، وهناك كثير من الناس وللأسف الشديد لا يعرفونها تماما. وفي الحديث الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: أوصاني خليلي بثلاث لا أدعهن حتى أموت، صوم ثلاثة أيام من كل شهر، وصلاة الضحى، ونوم على وتر. Oo ɗoo hadiis mo Imaamu Bukhaari e Muslim filli, himo ƴetta e Abi Hurayra ko tindinta ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wasiyike Abi Hurayra piiji tati, o wi'i o accataa ɗi haa o maaya. Aranun ɗun ko etagol heɓa e lewru fow balɗe tati hooraaɗe hara ko korka naafiilo. E ɗen hino ɓura toɗɗeede wi'eteeɗe ayyaamul biid, ñalɗe jalbayɗe ɗen e lewru ndun, woni 13, 14, 15. Hoorugol ɗen ɗon balɗe tati e lewru fow hino okka neɗɗo on baraaji hoorugol hitaande nden fow. Ko waɗi tati e nder 30 gootun fow, si waɗanaama 10, haray lewru ndun fow hiɗa winndana baraaji korka timmuka. Ko wano non kadi e juulugol ndee ɗoo julde wi'eteende salaatu duha. Nden ɗon kadi ko sunna juulugol nde. E ɓe maaki kadi wa nawmun ala witr, e ɗaanagol e dow, bi maana ñande woo ñande neɗɗo on juula witir, si waaloo ɗaanoo. Ɗun hino jeyaa e sunnaaji ɗi Abu Hurayrata filli, wondema Nelaaɗo on wasiyike mo kanko tun, wasiyike mofte ɗen fow ala wajhil umum, yo ɓe aynu ɗun. Karamokooɓe ɓen non ɓe wi'i sunna ndee ɗoo julde wi'eteende salaatul duha, daraja mayre ko wondema ɗun ko sunna mu'akkada, ko sunna tentinaaɗo mo julɗo haani wattande haqqil e mu'un. Wo non wondude e ɗun ɗoo fow, yimɓe ɗuuɗuɓe ko ɓuri hawnaade kon, ɓe anndaali fii ndee ɗoo julde, maa ɓe wattanaali hakkil e fii ndee ɗoo julde. Oo ɗoo sunna wi'eteeɗo sunnatu duha, ɓural muuɗun hino jeyaa e ko eggaa e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wondema: "يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة، فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى." Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, hino weeta e wunjere kala banii Aadama e mooɗon, nde tawata no waɗɗii ɗun ka o ittana ɗun sadaka. Gooto fow e mo'on hino haani ittande, bi maanaa tere muuɗun 360 ɗe mari, woni guƴe ɗen ko ñobbotoo fontoo e banii Aadama kon, ko guƴe 360 banii Aadama mari e ɗun. Hino lanndii ñande woo ñande si weetii o ittana wunjere fow sadaka, ko nde newnanaa nde accidaa e hoore mayre waawugol ñobboo fontoo e ko jiyaaɗo on faalaa kon. Ko waɗi si wootere e majje darike waɗaali ɗun, si o yehii ka laptaan, ko ɓe inni yo ittu woo, o ittay fii yo nde hettu golle mayre. Ka. Jooni non, si tawii hinde yaafaa, nde ñobbaaki, nde daraaki, nde yooraali, ñande woo neɗɗo no haani ittande ɗen guƴe 360 fow, wootere fow o ittana ɗun sadaka. Ɗun no haanani mo. Ko waɗi wootere fow si darnaama ko o lanndaa fii mayre woo o ittay. Si junngo helii ɗoo yehii ka laptaan, ko ɓe inni fii yo ngo gollitu woo o waɗay. Si kollun ɓoylike ɗoo yehii ka laptaan, ko ɓe lanndii fii yo kun hetto woo o waɗay. Si tawii non ɗun ɗoo hino yaafaa, helaa, huɓaa, daraaki, alaa muusude, jooni men wi'i ñande woo ittan gootun fow e ɗii ɗoo sadaka ɗoo e kiikiiɗe. Ko honɗun woni non sadaka ɗee ɗoo guƴe 360 e neɗɗo on? Ko ɗii ɗoo piiji wonaaɗi janteede. Woni, fa kullu tasbihatin sadaqa. Wonaa mbuuɗi ittataa. Sakko wonaa weeta wi'aa hannde alaa ko mi itta. Si weetii a wi'i subhanallah, ko sadaka non a ittanii wunjere goo. Wa kullu tahmidatin, si a wi'i alhamdulillah, ko sadaqa a ittanii wonde kadi. Wa kullu tahlilatin, kala sintiraango sadaqa, ɗun kadi a ittanii wonde. Wa kullu takbiratin sadaqa, ɗun kadi haray a ittanii wonde si a habbiri. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, si a yamirii moƴƴere a ittii sadaka. Wa nahyun anil munkari sadaqa, sa haɗii neɗɗo maa haɗii yimɓe ɓen bone mo ɓe woni e mun, ɗun kadi ko sadaqa. Nelaaɗo on non ɓe maaki ka ɓural salaatu duha, ɓe maaki ittagol ɗee ɗoo guƴe fow sadaka mu'un. Hino haanani jiyaaɗo on o darano. Ɓe maaki non, wa yujzi'u min dhalika, yonay neɗɗo on ittangol sadaka ɗee ɗoo guƴe 360 ɲande woo ɲande, nde o juulata darɗe ɗiɗi fewndo duha. Si o juulii ɗen ɗon darɗe ɗiɗi, raka'atani yarka'uhuma min ad-duha, yujzi'u min dhalik. Jooni, si tawno ko mbuuɗi fawanoo fii ɗee ɗoo guƴe, wi'aa guƴe 360 ɗe marɗaa ɗen, woni kala ka ɲobbotoo fonto wi'etee wunjere. Si tawno facture no woodunoo fii yo ɗee ɗoo gollu ɲande woo ɲande, haray no ngurndan maa ɗan ko gollugol fii on facture. Fii yo ɗun ɗon wata daro. Hara a ɲobbay kollun maa fontaa kun. A ɲobbay junngo maa fontaa ngo. A ɲobbay koyngal fontaa. A yiltay daande artiraa. Bi maanaa a ɲobbay kala ka ɲobbotoo fontaa tuma faalaɗaa. Si tawno ko yo a gollu nun fii yo ɗun wonu versaa ɗin mbuuɗi, haray no alaa dépense ɓut sinaa tuma ɗun ɗon gaynaa versaneede ka. Jooni non hino jeyaa ko ittantee sadaka ɗii ɗoo fow, ɲande woo ɲande wakkiloɗaa, salligoɗaa, gila wi'en 8h30, 9h, haa naange ngen liiƴoo woni midi 30, telen ɗon maa 13h pile. Hakkunde ɗoo wakkiloɗaa hara fuutaaki ma juulugol darɗe ɗiɗi hakkunde oo ɗoo waktu. Ko ɓuri ɗuuɗude non ko salaatu duha juuletee ko darɗe 12. Ko ɓuri hakindaade ko darɗe jeetati. Ko ɓuri fanɗude ko darɗe ɗiɗi. Wata ɗun ɗoo fow fuutodo ma nde wootere ɲande woo ɲande. Ko waɗi si tawno ko mbuuɗi ɗun ɗoo lanndii, haray no no yangini ɓuri ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi. Kono ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi, buy e julɓe ɓen wattanaali hakkil e majje. Nafoore majje on non hino ɗuuɗi. Karamokooɓe ɓen non ɓe lurrii faamugol salaatu duha illa mun ko honɗun. Kono ko ɓuri tiiɗude no Shaykhul Islam Ibn Taymiyata mooɓiri non, kamɓe ɓe maaki salaatu duha, fayda hino ɓuri wonde ta'kiid tenta e dow on neɗɗo mo tawata o arkisaaka immagol jemma juula salaatal layl, qiyaamul layl. Mo tawata teddiniraaka ɗun, sabu ɗun kadi ko teddungal mo Joomi men teddiniri ɗun wata yaw, no mawni moƴƴa. Ko waɗi ɗaanagol ma haa jemma immoɗaa, ƴettaa ndiyan salligoɗaa, daroɗaa juulaa fewndo ka ɗoyngol ɓuri welde, Joomi men teddine moƴƴa waɗan ma ɗun. Sinaa ɗun, ɗun welanaa buy fii. Ko waɗi hiɗa waawi ɗaanaade haa fina, anndaa ko waktu haanaaɗo juuleede nii no moƴƴi haa, kono si a newnanaaka ɗun, waaloɗaa, ronkaa ɗaanaade, ronkaa immaade juula. No waɗa ka? Calu gite bal hino nange, ronkaa ɗaanaade law, ronkaa immaade kadi juulaa fus, talloɗaa ɗon wonde haa weetira non hara a juulaali a ɗaanaaki. Idan, ɓe maaki kamɓe Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, mo Joomi me'en newnani immagol jemma fow, juula ko newnanaa woo e jemma on, salaatu duha tentugol ngol e makko haray no ɗuytii. So o juulii no moƴƴi, so o juulaali jokkaa mo. Ammaa non mo tawata no ɗalaa juulugol ngol jemma, haray yo eto wata jemma on fuuto mo, ɲalorma on kadi fuuto mo. So o waawataa juulude qiyaamul layli, ɗun ɗon o ronku ka foofere makko e ka anngal newnaneede, ɲalorma on kan yo eto o heɓa ko fanɗi woo, ko fanɗi ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi, maa ɗun nay, maa ɗun jeego, maa ɗun jeetati, maa ɗun 10, maa ɗun 12. O eto hakkunde ɗoo on, yo eto kan kadi wata jemma on e ɲalorma on fow fuutodu mo hara o waɗaali fuy e mu'un. Shaykhul Islam kamɓe ko nii ɓe maakiri. Nafoore non ɗee ɗoo darɗe wi'eteeɗe sunnatu duha hino mari nafooreeji ɗuuɗuɗi tawugol ɗe lontanto neɗɗo on ɗii ɗoo sadakaaji wowlaaɗi ɗoo. Ɗun ɗoo yona. Darɗe ɗiɗi yo lontano ma ɗii ɗoo sadakaaji, taw no wunjere fow a ittanay ɗun mbuuɗu, wi'en ko mbuuɗu ɓuri fanɗude e haalisi. Hiɗa jogii 360. Sa waɗii mbuuɗu, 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 ɲande woo hara wunjere fow a ittanayno ɗum mbuuɗu. Sa tumbindirii mbuuɗu haa wonii 360, ko jelu wonata non e mbuuɗi ɗi wonɗaa e leydi mun woo? Hara ɲande woo ɗa haani tumbindirɗe ɗin ɗon itta fii guƴe maa ɗen wata lannditoye ko a yettiraali Joomi maa on ɗon neema on. Haray no ɗin hino fanɗi ɲande woo ɲande. Haray ɗi fanɗa. Jooni non darɗe ɗiɗi yo yonane ɗun ɗon fow, ɗee darɗe ɗiɗi no fanɗi? Ɗe fanɗa. Haray idan ɗun ɗon hino jeyaa e ko nafitorten e salatu duha. Bal ɓe inni salatu duha ko salatul awwabin. Ko julde yimɓe tuubooɓe ɓen non. Ko waktuuji maɓɓe ɗin kadi non e waktu juulugol ɲalorma ngol. Ko waktu kadi ka yimɓe ɓen heewa artitude ka Joomi mu'un woni waktu duha. Yeeyoowo, golloowo, ka naange ngen fuɗi, ɗon e fanaa, yo artitu ka Joomi makko, e ko tawata ko naafiilo farlaaki mo, o accita golleeji makko aduna, o waɗa ɗun, ɗun welanaa buy fii. Ka, ko ɗun si tawii ɓe inni julde nden ko salaatul awwaabiin, ko julde annditooɓe Joomi muuɗun ɓen woni sunnatu duha. Ko waɗi fewndo duha, haray sika ka maakiti no orgi haa. Sika ka bitike haray no orgi haa. Sika ka marché haray no orgi haa. Sika ka biro haray ko fewndo onsay jamaa on ɓuri marde haaju e maa. Accitugol non ɗin ɗon fow fewndo ɗon, anndita Joomi mun salligoo juula ɗee darɗe ɗiɗi, ko nden julde wi'etee julde annditayɓe Joomi mun arta fewndo fow yeggiti mo. Ko ɗun si tawi nde mari nafoore. Kaa hinde fanɗi, nde fanɗa. Ko waktu non ɓurɗo moƴƴude ka salaatu duha juuletee ɗon, ko fewndo ka naange ngen ɓuri wulde ɗon seeɗa. Ɗun fayda ko telen wano 10 heures, 11 heures. Donc haray nge ɓantike, nge heɓii loywol wulngol. Ko fewndo ɗon Aarabuuɓe ɓen haɗitoto accitude gelooɗi kecci ɗin, ɗi yalta ka naange, hara naange ngen no wuli ɗon koy sumay, sabu haray koy hecciɗi. Ko si ɗon feƴƴi, ɓe watta koy accitude, koy yaha koy ooroya. Ko ɗun ɓe inni ko hiina tamradu alfisal. Fewndo ka kormoloy gelo koy keccoy koy sumata ɗon ka njaareendi, ko fewndo ɗon julde nden ɓuri moƴƴude. Ko ɗun si ɓe innay gila ka naange ngen fuɗi haa nge liiƴoo ko waktu salaatu duha. Kono ko fewndo ka nge ɓuri wulude ɗon ɓuri moƴƴude juulugol. Ɓe nganndi jooni hino fuɗɗorii darɗe ɗiɗi. No yehi haa darɗe 12. Hakkunde ɗoo ka newani ma woo, a waawi juulude sunnata duha. Hara fanɗinaali, a yawitaaki baraaji ɗin, en yii hiɗi mawni. Ko waɗi Nelaaɗo on ɓe maaki, banii Aadama fow no mari guƴe 360, wootere fow mo haani ɗun ittande sadaka. Ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi lontike on ɗon sadaka, ɗee ɗoo ɗe fanɗa. Summa ɓaawo ɗun, Imaam Ibnu Hajar, rahimahullahu ta'ala, ɓe maaki ka Fathul Baari, ɓe maaki no jeyaa e sunnaaji tabituɗi ɗin, wonande juuloowo sunnata duha, si ko darɗe ɗen ɗiɗi o juulata, yo juulir darnde aranere nden, wa shamsi wa duhaha. Darnde ɗimmere nden, yo juulir nde, wa duha wal layli idha saja. Sabu ɗee ɗoo simooje ɗiɗi hiɗe hawrondiri e julde nden, innde julde nden. Si tawi wanaa ka toɗɗoraa ɗoo ni wi'aa ko sunna, kala julde wi'eteende ko nde darɗe ɗiɗi tun, sunna ko ɓuri sappaade e mayre, ko Suuratul Kaafiruuna janngetee ka aranere ɓaawo Faatiha, Ikhlaas janngee ka ɗimmere ɓaawo Faatiha. Kono duhaa on sunna arii wi'i yo jannge ka aranere Suuratu Shamsi, ka darnde ɗimmere janngee Suuratu Duhaa. Ɗoo ko wonande juuloowo darɗe ɗen ɗiɗi tun. Ammaa si tawi ko juuloowo darɗe ɗiɗi, nayi, jeego, haa ka o newnanaa woo hakkunde haa ka wi'aa ɗaa, ɗon haray himo waawi wattorde ɗee ɗoo nder ton, himo waawi ƴettude kadi simooje goɗɗe goo o juulira heddiiɗe ɗen. Kono ɗon anndi, ɓe wi'i kala sunna mo jiyaaɗo hatonjinni duumagol waɗugol, hara naa yo waɗu o accita, ko ɓuri moƴƴude e makko ko yo fuɗɗor mo ka ɓuri fanɗude ɗon. O jokka ɗon haa o woowa ko ɓuri fanɗude kon. O etoo non ɓeydugol e nder ko o tabiti e ko fanɗi kon. Si a fuɗɗorii ko ɗuuɗi tun, a heewataa gaynoyde waɗude. Ko ɗum ɓe inni julde jemma. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Ahabbul a'mali ila Allahi azza wa jalla adwamuha wa in qalla." Jiyaaɓe ɓen golle ɗe ɓe waɗanta Joomi men ɗen fow, ko ɓurata mo welde, ko ko duumiɗaa kon e mun hara a accitaali. Hay si ɗuuɗaa ko ɗum ɓurani mo, ko ɗuuɗi ko fuɗɗotoɗaa accitaa, naa gootum. Idan, ɓe inna ɗum, si tawii hari a juulataa qiyamul layl, hiɗa faalaa juulude qiyamul layl, faalaa ekkitaade ɗum, ɓay ko ko ekkitetee, ekkitor juulugol darɗe ɗiɗi tun, acciraa ɗum. Etoɗaa ñande woo, sa finii juulaa darɗe ɗiɗi, acciraa ɗum. Darɗe ɗiɗi, acciraa ɗum. Ɗoo ko wonɗaa ekkitaade ko piiji ɗiɗi. Ko immagol ma accita ka waaliɗaa ɗon, meemaa ndiyan ɗan taw. Ɗum ko ko ekkitetee. Ɗimmun ɗum ko fewtugol Joomi men juulangol, ɗum ko ko ekkitetee. Ɗum ɗoo sa fuɗɗorii darɗe ɗiɗi, ɗum no gasa e nder jemma on ko ɗettanta ma ko juuti woo gila yaa finu, yaa ɗettu satalde, yaa yaw ka hurgo, yaa salligo ara, juulaa, hara ɗettaali kadi juutuɗi. Ko ɗum ɗoo ɗettan ma e ko ɗaanotoɗaa kon woo ɓurataa 15 minutes. Hara a hewtitii ka waaltoɗaa ɗon kadi. Ka, yaa immo ɗettaa satalde, yahaa salligoɗaa, araa juulaa, darnde aranere waɗaa Kaafiruun, ɗimmere waɗaa Ikhlaas, yondinoraa ɗum ɗoo waaltoɗaa, ɗum ɗoo ɗettantaa ma ɓuri 15 minutes. Jooni si tawii e nder ko wonɗaa ɗaanaade kon, heure 5 maa heure 6 maa heure 7, yer ko wonɗaa ɗaanaade jemma kon, yaa ittan ɗon Joomi men 15 minutes, hara a ɗaanaaki ɗum ɗon waɗanaa mo, a taway ɗum ɗoo ɗuuɗaa e nder ko wonɗaa ɗaanaade kon. Ka, e nder 6 heures de temps, 7 heures de temps, yaa ittu ɗon 15 minutes, juulaa darɗe ɗiɗi, no ɗuuɗi? Ɗuuɗaa. Jooni non yaa woowu ɗum ɗoo, naa yaa fuɗɗor ko ɗuuɗi kon. Fuɗɗoto ɗiɗi, jokkaa ɗum ko fanɗi woo lewru, hara ɗa etaade ɗum alaa ma fuutaade. Si a yehoyi haa a wowtii jooni, naa muskila immagol fina immo marɗaa. Wanaa muskila immagol yaha salligoo juula marɗaa. Jooni ko juulugol buy ngol marɗaa muskila mu'un. Etoyɗaa non kadi ɓeydirde nde woowuɗaa finugol immo juulangol, ɓeydira darɗe ɗiɗi ɗiɗi kadi. Nde yawɗaa haa wowɗaa ɗiɗi, wattaa ɓeydude kadi ɗiɗi. Jooni a wattii juulude nay. Naɓaa ɗum kadi haa woowaa ɗum, tuma ɓeydoytaa woo kadi ɓeydaa ɗiɗi. Naɓaa kadi haa woowoyaa ɗum, tuma ɓeydataa woo ɓeydaa ɗiɗi. Si a waawaali ɓeydude, a heddike e dow ko fanɗi kon no ɓuri a ɗettude buy accitaa. Ka, naa gootum. Ka salaatu duha kadi ɗoo ko non. Hino yehi haa 12, kono ko ɗiɗi janngirtee, ɗiɗi fuɗɗortee. Ñande woo e to heɓaa ɗiɗi, haa woowaa anngal fuutagol ngol. Hara jooni alaa ma fuutaade. Sa faalaa non ɓeydaa kadi ɗiɗi jokkaa ɗon. Haa woowaa, ɓeydoyaa kadi ɗiɗi sa waawii ɓeydaa ɗon. Si a waawaali ɓeydude tawi ɗiɗi on alaa ma fuutaade, hino ɓuri a fuɗɗorde 12 juulaa balɗe ɗiɗi accitaa. Ka ɗum ko gootum. Ɗiɗi ñande woo ñande, ɗiɗi ñande woo ñande, ɗiɗi ñande woo ñande. No ɓuri 12 hanki, 12 hannde mi accirii nii. Ka ɗum ko gootum? Wanaa gootum. Idan ɗum ɗoo hino jeyaa e ko karamokooɓe ɓen tindinta no neɗɗo on waɗirta tadarrub, duumagol e dewal ngal. No jeyaa e ko ɓurata en ɗalude waɗugol dewe, surtout wano juulugol maa janngugol, en jaɓataa fuɗɗorde seeɗa. En jaɓataa kadi jonneede seeɗa e ɗum. Si ko Qur'aan faalaɗen janngude, maa faalaɗen hunjaade, en jaɓataa seeɗa. En wi'ay tun buy, ko senngo ɗerol tun maa ɗerol. Yo mokobaa jaɓu fiineede aaya Qur'aana gooto. Ñande woo ñande. Hara on ɗon fuutataako mo, on ɗon o tardataa mo. Ɗum no hecci few wi'ugol ko ɗerol ɗettataa ñande woo ñande, yahaa haa tawaa a gaynataa ɗerol, accitaa. Ɗum ko gootum? Wanaa gootum. Si tawii ñande woo ñande a ɗettay aaya gooto pet, janngo kadi aaya gooto, faɗɗi janngo aaya gooto. Sa tummbindirii ñande woo aaya, lewru ko aaya jelu marɗaa? Aaya 30. Lebbi ɗiɗi ko aayeeje jelu hunjiɗaa? 60. Lebbi tati ko aayeeje jelu hunjiɗaa? 90. Si a naɓii ɗum ɗon hitaande, haray a heɓii jelu? Ta yaw dey aaya on. Si a yawaali mo, a accaali mo, hitaande hara a heɓaali. Si a yawirii gooto gooto on, a wonay hitaande hara a heɓaali feccere ko yawnoɗaa kon. Ka, ɗun no heɓi en. Ko ɗun jogii en. En jaɓataa seeɗa jonneede, janngira seeɗa, waɗira seeɗa, eltoroo seeɗa. Ko fuɗɗotoɗen woo ko doole. Si en wii ɗoo jooni jaka solaatu duha ko sunna. Ee, Allahu akbar. Gila janngo mi juulay 12, wi'u a gaynoytaa, a yaltinoytaa. Seeɗa nii watta a accitay. Ko waɗi wonkii kin woowaa ɗun, anndaa ɗun. Yaa ƴettu ɗoo 12 hannde, accitaa golle ɗen. Araa jokkaa 12 nde salminaa tawaa 40 minutes yehii e golle ɗen. Seytaan no wuuri, o maayaali, kontinaa ɗun. O jaɓataa yahaa. Kono si ko 5 minutes, 10 minutes, 5 minutes, 10 minutes, a fanɗinay, kono ko wonɗaa heɓude kon no yoni. Idan ngol ɗoo laawol, ko ngol ɗoo karamokooɓe ɓen wallini littadarrub, fii ekkitagol, addawaamu ala taat. Fii yaa waaw duumaade ko waɗataa kon, a fuɗɗoray seeɗa. Ko ko wolɗen ɗoo tan yawito ɗun. Hunjagol ñande woo aaya Qur'aana gooto. Tan yawo ɗun. Ɗun ko buy. Ko anndirtaa ko buy, ko si tawii a neeɓii e mun. A yeƴƴitoyto tawaa, jaka mi heɓii buy. Ɗi ɓowrii le. Si a salike on seeɗa seeɗa, a wonay duuɓi ɓuri ɗun ɗon tawa a heɓaali hay fus. Ko njeloy sukaaɓe sunna wuuri, gila fuɗɗii janngude sunna, heɓii duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10, haa hannde hunjaaki juzu Qur'aan, alaa juzu hunjaaɗo. No woodi ka alaa? No woodi. Ko honɗun woni sabu ɗun? Ko ɓayri alaa ɗettirde seeɗa. Ko woni ɗettude kon no ɗuuɗi, gaynataa ko ɗuuɗi. Ko honto fokkiti? Sa rondii neɗɗo ko townataa, ko honto fokkiti? Ɓallingol. Sa rondii mo ko townata, honto fokkiti? O naɓay. Ka, neɗɗo ko townataa kon, o townataa tun. Si a ɗettii ɗoo 20 liitirru ndiyan, a wi'i yo ndu naɓire 500 mille. Sa jonnii ndu paykun kun duuɓi 2, o naɓataa ɗun. Ko mbuɗɗin ɗuuɗi woo. Ka o naɓay 20 litres? O naɓataa. Si a ɗettii ɗoo 10 millions, a jonnii ɗoo goɗɗo yo rondo fiifaaru litre nebban. Fiifaaru. Ko wi'eten kon barigo siko ɗoo. O naɓay o 1 million fii mo faalaa mbuuɗi. Na? Si o jooɗike ɓe fawanii mo ndu ka hoore, o immoto? Hay si ɓe jonnii mo mbuuɗi ɗin, est-ce que o naɓay ndu? Ko ɗun haɗi o naɓa, ko fii o faalaaka 1 million on. Ko ɓayri o townataa. Qur'aana on kadi ko nii. Si tawii an a alaa hakkil ɗettugol aayeeje buy hunjoo, a wi'ii a ɗettataa si wanaa buy, a naɓataa fus. Jaɓen seeɗa. Seeɗa no moƴƴi. Ten yaw seeɗa. Si ɗen faalaa gila janngo wi'en aaya gooto. Janngo si weeti wi'a gila janngo inchallah, "Qul a'udhu bi rabbin nas." Ko mi fiinoto. Haa o ɓowra. "Malikin nas." Faɗɗi janngo. "Ilahin nas." Faɗɗiti janngo. Koni mi accitataa, mi ɓeydataa. Wallahi sa wuuri e hitaande a tawa a perdaali hitaande. Ara a perdaali nde. Kono sa wi, "Qul a'udhu bi rabbin nas," no mi fotata ni? Aaya gooto. Laa tawa, yawolan an kadi moodi. Naa mi paykun haa ton. Ganndal wanaa duuɓi lanndi, ko hakkil. Ganndal lanndaaki ko a mawɗo, ko a paykun, ko hakkil. Paykun no ɗetta ɗoo rubu'u naɓa few. Mawɗo hara gaynataa aaya ɗiɗi si ɗe fawondirii. Sa fawindirii ɗi tun, sa fawtaali oya o gaynataa oo ɗoo. Kaa ɗun ko no mi fotata ni lanndi. Imaam Ibnu Hajar Al Asqalaani ɓe maaki ka ɓe naɓaa duɗal tawi ɓe jogii duuɓi 5 hunjagol Qur'aan. Kaana yahfadu kulla yawmin nisfa hizbin. Kulla yawm. Paykun jogii kun duuɓi 5. Tawi ñande o ñande ɓe hunjoto nisfu hizbe. Hannde sa fawii ɗun ɗoo mawɗo, hay si ko imaam, honto yaata? Na? O gaynataa. Idan ganndal ngal ko hatonjinni, ko hakkil townayki kin, wanaa ɓanndu njanɗundu ndu. Si hakkil kin no towna ɗettu. Si tawii townataa ɗettu, yerki ki townata woo naɓaa. Ta en yawito seeɗa. Si ko hadis, ñande woo sa suɓii raɓɓiɗuɗe ɗen tun, a ɗetti hadis gooto a hunjike. Raɓɓiɗuɗe ɗen tun, selluɗe ɗen, a hunjike ñande hadis, janngo hadis, Faɗɗi janngo hadiis, lewru ɗamari 30. Buy e men gila fuɗɗi janngude sunna, ɓuri duuɓi, haa hannde ronku hunjaade arba'iina hadiis ka. Na 40 wonɗo. Ko yawagol ngol, wi'ugol ɗettay buy, hannde fiine lan ɗi jowi, jokka ɗi lewru, tawa ɗi yaltoyaali, wi'a ɗum ndaara waawataako, accita. Ta en yawo ganndal ɗettugol seeɗa. Kono no jeyaa ko ɓurata en lorrude, en jaɓaali fonnude ganndal jannoowo ko ñawndoowo, janngoowo ko nawnuɗo. En yi'i ɗoo, ko ɗoo waɗeten hondu jogoɗen ɗoo. Tan yeggitu ɗum, tan senndindir ɗum kadi. Jannoowo ko ñawndoowo, ko tabiibu huwa. Arɗo no jannga, ko nawnu ɗum, ko nawnaare addi mo, mo ar ɗaɓɓugol lekki. Ka. Al jahalu daa'un qaatilun kadi. Alaa nawnaare ɓurnde hulɓinaade ka dow leydi ɗoo, a hewti nawnaare majjere. Alaa ko heccine. Ka. Arɗo non janngugol ko nawnu ɗum, no ari ɗaɓɓugol lekki. Jannoowo ko ñawndoowo, no jogii ordonnance e comprimé ko jonna fii lekkeele. Kono wanaa arɗo woo wi'ata jonnan ɗum ɗaa mi muuɗa. Ka, a nawnay ɗoo yahaa ka laptaan, hara ɗa muusee haa hatti, docteur inna, ndee ɗoo comprimé a helay nde hakkunde, yaraa. Bimbi, accaa kadi haa janngo bimbi. Sa arii fii no e juuɗe maa, a muuɗay. Na? Hay so aynaama, honno ɗettirta? No wiiri non. Jooni non ɗoo, si tawii en anndaali annal muallim tabib, wal mutaallim marid, moƴƴata. Sa yehi ka laptaan, ɗa nawni, haray anta mustaslimun tamam, 100%. Ka, mo nawni yehi ka laptaan, a yi'ay neɗɗo ne'iiɗo, neɗɗo ɗoftiiɗo, neɗɗo nanoowo ko wowlaa ka. Na? So yehi ton, o ndaarata wonɗo ton ko paykun ko njano, ko himmi, ko oo ɗoo, wallay lan bi iznillahi mi hetta cellal. Si on arii wi'ii mo ɓorto dolokke on, honɗun o watta? Na? O ɓortoto. Ittu kufune on, honɗun o watta? Ko honɗun tawa o yamirta mo o darto o lanndo fii honɗun, honɗun? Alaa. So inni waalo hippoɗaa, honɗun o watta? So inni waalo ajjoɗaa, honɗun o watta? So wi'i udditu hunduko, o wi'a honɗun? O uddita. So wi'i laafu ɗenngal ngal, honɗun o watta? Ko honɗun tawa o mari ko pooɗondiree ɗon, o pooɗondirte ɗon goɗɗun? Alaa. Ɗon ko wi'i mo woo ko ɗun. So o windii kadi lekki, o siifi, o wi'i, "Kii ɗoo ko bimbi, kii ɗoo ko kiikiiɗe, kii ɗoo ko ñalorma, kii ɗoo ko yaa ñaamu haa ka feccere ñaamete, darnaa ɗon ñaamete on, accitaa ɗon, kupaa appétit on ko weli kon. Yahaa yaroyaa lekki kin, araa non jokkitoɗaa. Kii ɗoo ko non ɗettirtaa." Honno waɗiroyta? Na? Wi'e, "Laa, mi ñaamaa seeɗa, mi kuppa ɗum ɗon. Ko argument ji tun ɗon." Est-ce que o waɗay ɗum? Ko yaa ñaamu haa hakkunde. Kin kadi o waɗay ki feere fii taw yeggitu. Taw jillindir. Few. O waɗira nii ka. Si juumike lekki kin gasii, o ndikkay ka, o ndikkataa, bismillah. O ndikkay. Kono so o lunndike oo ɗoo ko ɓuri fanɗude, o lunndorii mo faamu makko e ƴoyre makko, o ndikkay. Na? O ndikkataa. So o jonnii mo lekkeele ɗen, o ari o ɗettii ɗe, o haɓɓi, o wallini. Jaytaali o ɗettitii ɗe, o yaadii e mu'um. O wi'i, "Docteur, jaytaali few hino ɗoo non lekkeele ɗen, mi yaraali." O winnditanay mo goɗɗe goo kadi. Ko honɗun o wi'ata? Yaw yaroyaa ɗen ɗon. Ko ɗen kadi yaroyta. Si a yaraali ɗen, haray mi anndaa fii maa. Haakaza, arɗo no jannga, ko ni, ko nawnu ɗum. Ko wi'aɗaa woo ko ɗum waɗata. No wi'iraɗaa woo ko non waɗirta. Yer ko wi'aɗaa woo ko ɗum jaɓata. A alaa e mum feere, a alaa e mum konngol, a alaa e mum ko waɗi a anndaa. Nde tawnoo to a alaa konngol, a alaa feere, ko ɓay a anndaa, ka janngataa ɗon kadi ko maa wa'an non. Kono tuma taalibaajo woni wallitotooɗo karamoko, no lekki ɗettirte. Ɗettu binndi jowi. Miɗo towna ɓuri jowi. Ooɗaa wi'aali miɗo towna ɓuri wootere ñalla. Ɗettu binndi jowi. Miɗo waawi ɓuri ɗum. Awa ɗettu ko waawuɗaa o. Naani wonaa waɗeede. Sa fiinike, rewto tel. E, mi waaway law min. Laabi ɗiɗi tun haray moƴƴi. Awa. Si tawii non dokteer ɗoftike nawnuɗo, nawnuɗo si faami yurminaama, haray o anndaa o halkike. Ka, si docteur windi e gandal mu'um, wi ɗee ɗoo lekkeele ko nii yariroytaa ɗe. O wi docteur, yaafe seeɗa, yaafo ɗon. Haray no naa bonere needi, wanaa waasere needi. Haray ɗee ɗoo wi'i ndee ɗoo ko ɗiɗi bimbi, ɗiɗi kiikiiɗe. Accee mi yara tun nayi nayi. Ɓay ko mi woni yarde, ella alaa. Ndee ɗoo on wi'i ko mi helu nde, helugol ngol no fanɗi haa yaawataa kadi lannude, accee mi yarira ɗiɗi ɗiɗi. Docteur inni mo, ella alaa jooni, a waawoyay? O inni, hii, o inni yaru. Kon to fokkiti. O inna, ɗee ɗoo wi'uɗon ɗoo ko sirop yo yare bimbi e kiikiiɗe, accee mi yarira kiikiiɗe tun, yer ko yaretenoo bimbi e mooɓindira, parce que tanji ɗin ɗuuɗaa, on faami? Ɓe inna, ey, waɗir non sa waaway. A waaway ka, hii, yarir non. Si o ɗoftike mo e faale makko on, e lekkeele ɗen, ko honto fokkiti? Kanko yaroowo on, honto fokkiti? Ndikkugol ka maayugol? Ɗoo e ko feeñi kon, docteur yurminii mo ka yurminaali mo? Kono nder on, ko honɗun o waɗi mo? O halkii mo. Ko haanno wi'ude, "E, sa yarirtaa no mi wi'iri non, addu. Min naa mi won sabu warugol. Yaw ɗaɓɓoyaa nokku goo ka ñawndoɗaa." Nani? O inna awa. Ɗoo haray o moƴƴike e makko. Kono tuma tawi ko taalibaajo ɗowata wo, karamokoojo tawta wo, on taalibaajo o tarday. O tarday. Alaa ko ɓuri en tardinde haa hewtii ɗun. Tuma neɗɗo sekkii deftere ari ka janngetee ɗon, wi'i, "Miɗo ari janngu." Ustaad, ko ndee ɗoo mi faalaa yo on fiina. On yi'ii nde? Ii, ko nde nii, ko Minhaajul Muslim. Ey, awa, gasi, ella alaa, on adda e eto ɗen. Ee, a tardi? Ko ɗoo tarduɗaa. A rondike lekki, a yehi ka laptaan. Docteur wi'i, "Yahu yaraa." Ko an addori. Ko honɗun ɗun nafata ma? Lekki nafii ma woo si tawii ko docteur windan maa ki. Ka. Gasi. Ko ɗun ɗoo woni lorrude duɗe ɗen. Wanaa karamokooɓe ɓen wallinta no janngirtee non. Ko ɓe wallinay haa seeɗa, goɗɗo aroya, wi'a, "Ustaad, ndee ɗoo nganndi nde alaa ka faameede, sansen nde." Ɓen na, "Waɗen honde? Waɗen kaariire nan." A gasi, waɗen ɗun. Nden ɗon kadi si aroyi, ko yaa haa wi'e, "Ndaaron, alaa faamaade. Sansen nden kadi. Waɗen kadi honde?" Tuma ardotooɗo on watti lanndaade ardaaɓe ɓen, haray honto fokkita? Si tawii bunɗo ɗowi yi'oowo, yi'oowo on ombii gite ɗen, iwtirii ɓaawo, jogike tuggordu bunɗo on, haray ko honto oo yi'oowo kañun fokkiti? Na e gayɗe, ko ɗun ɗoo faalnoɗen waɗde tanbih e oo ɗoo salaatu duha. Fii si en fuɗɗoto mo, annden no fuɗɗoren. Si en waaway duumaade, annden ko duuminta en. Kala ko fuɗɗotoɗen, faalaɗen gaynoyde e dewal, ko seeɗa, ka ɓuri fanɗude ɗon fuɗɗorta. Ko ɗun waawata ma duuminde. Faamike haa ɗon? Hikkiti ɗon woni salaatu tawba. Damal ɗimmal ngal ka as-sunanul mahjura woni salaatu tawba. Hino jeyaa e sunan al mahjura. On anndi istighfar. Hino jeyaa e ko yaafantoo jeyaaɗo e bakkaatuuji makko tosooki ɗin. As-salawatul khams, wal jum'atu ila jum'a, wa ramadanu ila ramadan, ko mukaffiratun lima baynahunna idha jtunibatil kaba'ir. Kaba'ir kañum, astaghfirullaha tun montataa ɗum, yaafataako ɗum. Hadha tahtaju ila salatin wa tawbatin nasuh. Mi anndaa si eɗen faamude. Wi'ugol astaghfirullaha laabi 100, astaghfirullaha wa atubu ilayhi laabi 100, ɗum si yaafoto ko tosooki ɗin. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Ɗin lamamuuji, ko ɗum ɗum ɗoo montata. Amma kaba'iruuji ɗin no hatonjinni ila salatin wa tawbatin. Ɗum ɗoo non no fanɗi e julɓe ɓen, illa man rahima rabbi, mo yi'ataa no tawata no faami ɗum, no hatonjinni julde darɗe ɗiɗi wondude e istighfar fii bakkaatu kaariijo. Ko heewi kon, si on bakkaatu heɓii ɗum ɗoo, hakkil ɓeyday yahude e makko. Hakkille ɓeyday yahude e makko. Ko waɗi hakkille maa si hootataa e bakkaatu mo wi'uɗaa a accii on, a accataa mo. Ko ɗum si karamokoojo gooto wasiino taalibaajo mun, o wi'i, tawi o janngi haa o gaynii mo yahude. Taalibaajo on wi'i, "Miɗo faalaa yo on wasiyo lan, ko mi wallitora hippugol gite. Accugol ndaarugol rewɓe jananɓe. Hara ɗun, mi accay ɗun. Ɓayri ɗun ko ko accetee. Alaa waɗude few on. Ɗun ko golle goo non. Ka, accugol non no moƴƴi." Karamokoojo on wi'i, "Ko mi faami kon ko accinta neɗɗo bakkaatu. Si wonii ko ndaarugol debbo janano, ko etagol ma an jiyaaɗo on daa'iman tuma faalaɗaa ndaarude ko ndaarataa kon woo, anndaa tawo Joomi men haɗii ndaarugol ɗun. Anndaa kadi Joomi men no rentu ma, no ndaarude ma, si a ndaaray, kaa a ndaarataa. Ɗii ɗoo ɗiɗi si artii ka haqqille ma, tabitii ka haqqille ma, a suusay ndaarude onsay. Na? Anndaa Joomi men harminii ɗun, o wi'i, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa ana minal mu'minin." Joomi men wi'i, "Gomɗinɓe ɓen, hippee gite mon ɗen. Min miɗo jaɓi, miɗo jeyaa e ɓen gomɗinɓe." O wi'i kadi, "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur." Himo anndi ko gite ɗen janfotoo kon e ko ɓerɗe ɗen suuɗata kon. Si ɗii ɗoo ɗiɗi tumbondirii, fii yaa laatin ndaarugol ngol, haray ko yer ko mawni ka ɓernde maa ko fanɗi woo, ko ɗun ndaarata. Naa ɗun a waawata? Joomi men wi'i wata ndaaru. Himo rentu maa mo aynude si a ndaaray. A yi'ii ko ndaaretee kon. Est-ce que a waaway ndaarude? A waawataa ndaarude. Hannde, si laamu ngun ƴettii qaraar, saakii militeer e saare nden, wi'i ta on tooñu gooto, ta on yaafo kadi gooto. Kala mo yi'uɗon non ndaara debbo janan, fellee mo ka hoore, hara naa ka o ndikkata. Kala non mo ndaaraali tan, waɗu mo fuy de. Jokkee tun gite yimɓe ɓen ndaaro ton e geece ɗen. Kala mo yi'uɗon debbo feƴƴi, o ndaari, fellu mo ka hoore. Sa fellii mo o maayaali tun, mi sokete. Si rewɓe ɓen, wallaahi, onsay ɓe ɓortike, hara ɓe ɓornaaki pus, ɓe yalti. Jamaa on hippay gite ɗen, ndaarataa ɓe few. Kaa ɓe ndaaray? Ko waɗi ndaaru maaya wela. Kaa ɓe ndaaray ɓe felle. Ka renti ɓe heewi tew, fellooɓe ɓen no ɗuuɗi ɓuri ndaarooɓe ɓen e ndaareteeɓe ɓen. Kure mankataa hiɓe ayni. Si ɓe fellaali ma, kamɓe ɓe heɓay fitina. Si o feƴƴii, o ɓornaaki few, a ndaarataa mo fes. Eey, a yondinoto. Si a yi'ii tun o ŋoola ŋaala fow, o yurnagol ndaara fow, jokkita ndaara fow, ko Joomi men kambuɗo on woni ko ɓerɗe ɗen fanɗini kamba mun on. Naa ɗun hanno acciino. Ka, karamokoojo goo wi'i, nde Joomi men wi'i wata on ño'u, wata on wowlu ko boni, ta on yennu neɗɗo, ta on heɗo bone. O wolanii en ɗun ka. Ko honɗun waɗi haa jooni yimɓe ɓen no waɗude ɗun? Joomi men wi'i wata ɗun waɗe. Allahu subhanahu wa ta'ala haɗi ɗun. Ɓe wi'i ko honɗun? Ko du'ful yaqin. Ko lo'ugol yimɓe ɓen pelletto on. Ɓe waɗi misal. Ɓe wi'i hannde wano koy appareil hoy woniri. Si lanɗo leydi ndin noddii ma, wi'i arii, o ari. O huɓɓinii kun, tawi a waawataa kun ɗanninde. O inni miɗo wattude kun ka jiifa maa, yaltaa yahaa. Si a wowlii ko boni ton, sa arii kiikiiɗe wowlande bone fow, mi foccete ndu tew, o ɗuɗɗinta. Si hootaaka ma waaloyɗaa. Si a waɗii ton subhaanallahi gooto, mi waɗante 5000. Astaghfirullaha 5000. La ilaha illallahu 5000. O waɗanii ma moƴƴereeji ɗin fow mbuuɗi waalotooɗi. Boneeji ɗin fow loyru no jokki. Mi huɓɓinii hino kun ton, a ittataa kun, yahu jinda, yahu golloyaa. Ese kun ɗa anday kun huɓɓi kun ƴettude, yenna goɗɗo. Hiɗa andi ndartoyte kiikiiɗe si waaloɗaa. A yennay. Si goɗɗo yennii ma, honno watta? Ɓay hikun ɗon kun ƴettude. Ɗa andi heɗitoyte kadi. Muññagol ka, ko wattata ɗon. E min mi yennataa hay mo yennii lan. Mi yaafike ma, ɗun yaha ton, nanee ton. Ɗun nantoyee kiikiiɗe an ɗa ne'ii, aray ɗa yiɗi ɗun. Ka, astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ɓay 5000 no jokki ɗun. Goɗɗo a jaɓataa taƴine ɗun. So min mi awe, ey, miɗo mari golle. Ɓoolu yere haaju on yaha. La ilaha illallah. Astaghfirullah. Subhanallah. Ko ɗum ɗo jokkata ka. Parce que ɗa hooli no woodi ko woni ɗettude ko wowlataa kon. Kon ko wonɗaa wowlude ɗon, ɗa anndi kadi no woodi ka daroytoɗaa, ɗum huɓɓintinne, heɗitee. Bonnereeji ɗin ko loyru, moƴƴereeji ɗin ko mbuuɗi. Ko honno gollirtaa ɗo ñallal maa ngal? Jaaboɗaa. Sa wi'a yalta yenna yimɓe ɓen, yenna mawɓe maɓɓe ɓen, waɗa, wi'a waɗee ko faalɗon woo. E si tawii a yaltay tawa ko a mokoba ne'iiɗo sabu appareil hunkun, gasi. Jaaboɗaa. Si a jaabike ɗon ko waɗataa kon, ɓe wi'a ma Joomi men no wattidu ma e ɗiɗo waawuɓe aresirde winnda ɓuri kun appareil hun. Ka. Wa inna alaykum la hafidin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. E sena ɗum ɗo haray huta, si kun appareil on ɗa hoolaama, lanɗo on hulaama, haa ne'aama, accaama, Joomi men ɓe neli ɓen e ma wondude e ma no wondi e ma, hiɗa a alaa ɓe hulude, a alaa ɓe hersude, ɗa yennude, ɗa winndude, a alaa haajeede huunde, hiɗa anndi le Joomi men wi'i, a artay daroɗaa mi lanndito ma, wondude e ɗum ɗo fof haɗaali ma waɗugol. Ese wanaa lanɗo neɗɗo on ɗa huluɗaa ɓuri lanɗo mawɗo on? Ese wanaa appareil hun lanɗo on ɗa hooliɗaa ɓuri malaykaaɓe Joomi men ɓen? Su'aal no hatonjinni, jaabanoɗaa ɗum hoore ma. Ko ɗum ɗo woni alhaali yimɓe ɓen. Si en yi'ii aranɓe ɓen nanay tun waɗa, nanay tun acca, ko hoolagol ko hooletee kon ɓurduɗen e maɓɓe. Ɓe ɓuru en hoolaade. Si neɗɗo on hoolike tun, o waɗay. Haray idan, salaatu tawba no jeyaa e ko himmiri ɗum. Neɗɗo on so anndi o waɗii bakkaatu, tawa ko o njano, o anndita Joomi makko, o hula mo, o salligoo, o juula darɗe ɗiɗi, o toroo Joomi men yaafuyee e on bakkaatu. On ɗon bakkaatu mo o salligii, o juuli darɗe ɗiɗi sabu ninsugol e hulugol bone on ɗon bakkaatu, ene welanuyay mo fii fillitagol on bakkaatu kadi? Na? Welantaa mo fii yo artu e on. Kono so tawi ko astaghfirullah wa atubu ilayhi tun, o wowlannoo mo, ese sattanay mo yiltagol e makko? Ko ɗum sendi. Al-kaba'ir, kañum tahtaju ila wudu, wa ila salah, wa ila istighfar no. Ɗo haray do haqqille ɗen hootay e bakkaatu on, tuma artoy e mum wo a waawataa wattude. Haray idan, ko ɗum si neɗɗo yehi haa tawi wano himo jarriborano honno suwaare ma cigarette, ma ko nandi e mu'um, o faalaama tuubude e ɗum, so wi'aama salligoto juula darɗe ɗiɗi, toroɗaa Joomi men yaafuyee ko feƴƴi kon, fiɓaa a wattataa ɗum, wowlanaa mo ɗum, ko feƴƴi kon yaafo, ko arata kon mi wattataa, yaafo ko feƴƴi kon. Si a gaynii ɗoo, taw si ko jonnitugol ma sigareeti huɓɓinaa, pooɗaa welante fii. Ɗa anndi ko haldidaɗaa kon, welataa fii ka. Gasi. Ko ɗum ɗoo woni ko julɓe ɓen buy wattanaali hakkille mum. Iɓe faami astaghfirullah wa atubu ilayhi yakfi min kulli dhunub. Ɓe faami ɗum yonay, ɗum yonata. Ɗum ɗon ko yonata ko tosooki ɗin. Ɗi tawata ɗin hewtaa njani. Ko ɗum si Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ɓe maaki, "Ma min rajulin yudhnibu dhanban, summa yaqumu fa yatatahharu, summa yusalli, summa yastaghfirullaha illa ghafara Allahu lahu." Nelaaɗo on ɓe maaki, alaa jiyaaɗo waɗoowo bakkaatu, ko imminta mo haa o salligoo juula ko ninse ɗen. O salligoo haa salligii on timma. O juula darɗe ɗiɗi. O toroo Joomi men yaafuyee, on bakkaatu alaa si wonaa Joomi men yaafoto bakkaatu on. On alaa. Bakkaatu, o mawnaali haa ka tawata si o ninsaama, o salliganaama, o juulanaama darɗe ɗiɗi, o toraama Joomi men yaafeede mo, on bakkaatu alaa mo Joomi men yaafataako mo, o alaa. On alaa. On bakkaatu, o alaa. Ko waɗi Allahu tabaraka wa taala wi'i, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." O yaafoto ɗi fof. Ko heddii ko enen. Tawi kadi Joomi me'en ko kanko tun Yi'ataa jiyaaɗo no bonna mo haa gayna, o nodda mo o inna, "Toroy mi yaafo ma ɗum, mi yaafo ma." O wi'i, "Inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam." Idan, idha tabu, famadha lahum? Aljanna. Allahu subhanahu wa ta'ala himo yiɗi e meɗen tuubugol hoota ka makko. Ko woni tuubugol? Ko iwgol e alhaali yaha e alhaali. Ko ɗum lanndaaki yaa yimɓe ɓen mi tuubi. Si a tuubi, ko ngurndan maa ɗan hollata ko a tuubuɗo. A waɗayno ɗum ɗo a acci. A waɗataano ɗum ɗo jooni a waɗay. Hari a juulataa jooni a fukkataa. Hari a iwataa soirée jooni a yaataa ton. Ko ɗum ɗo woni tawba. Si a wi'i Joomi men o yo yaafo ko feƴƴi kon, ko arata kon a aynay a wattataa. Gasi. Bakkaatu on non ko njanɗi woo, Allahu tabaraka wa taala himo sorni mo senngo ley yaafeede si tawii neɗɗo on qirritike bone on, hooti ka Allahu tabaraka wa taala. Ko ɗum en janngiino ɗoo athar mo Imaam Ibnu Qudaama filli ka Kitaabu Tawwaabiin, qissa tawbati qawmi Muusa, oya gorko yeddunooɗo Joomi men duuɓi 40, tawi alaa bakkaatu mo acci mo yeddiraali Joomi men, o alaa. Ɗi fow himo mooɓindiri ɗi. Haa Joomi men tikkani mo, salii tippinde ndiyan. O wi'i, "Ndiyan saaƴataa hande kadi Banu Isra'iila, saaƴantaa ɓe ndiyan fanni maa on gorko no hakkunde maɓɓe." Joomi men tikkani mo. Ndiyan ɗan tardi, tardi haa wuli, kulle ɗen watti maayde, dammi ɗin watti maayde, yimɓe ɓen tigiri watti maayde, ɗon ka ndiyan alaa. Annabi Muusa nodditi Banu Isra'iil, wi'i, "Jooni yahen ka boowal, juulen salaatul istisqa, juulen darɗe ɗiɗi, toroɗen Allahu subhanahu wa taala ndiyan." Ɓayri ɓe fokkiti, tawi ko ɓe 700,000, 700,000 yaltunoo fii juulugol nden julde. Joomi men wi'i Jibril, "Yaw wi'anaa mi Muusa, hay si ɓe juulaali julde nden, mi okkortaa ɓe ndiyan." Ko waɗi gorko gooto no hakkunde maɓɓe, yedduɗo lan duuɓi 40, o meeɗaa lan hulude, o meeɗaa lan hersude. Ko ko mi tikkani mo kon mi jogorii ndiyan ɗan. Fanni maa o yaltaali mi tippinta ndiyan. Yo yaltu hakkunde maɓɓe. Annabi Muusa wi'i, "Awa jooni, mi jaɓii yo yaltu on. Joomi, yeeto lan ko hombo, mi nangay junngo makko ngon, mi yaltina mo." Ɓay ɓe suusi ɗum. Joomi men wi'i, "Wanaa nangu junngo makko yaltinaa mo. Min yedduɗo lan woo, wanaa wirtugol ma woni ko mi ɗaɓɓi. Ko artirgol ma ka an mi faalaa, naa wirtugol ma." Joomi men tun kadi waɗirta non. O wi'i, "Mi hollataa ma mo. Wowlu noddaa hakkunde Banu Isra'iil. Wi'aa ko an yo gorko wuuruɗo duuɓi 40 no yeddude Joomi mun, hulaali mo, hersaali mo jemma e ñalorma, ko tikkere maaɗa haɗi ndiyan saaƴa, Joomi men tikkanii ma. Yaltu hakkunde yimɓe ɓen, Joomi men tippina ndiyan ɗan." Si a wowlii ɗum fow nanay, nanuɗo woo faamay ko wowlaa kon. Annabi Muusa wi'i, "Joomi, 700,000, 700,000 yimɓe. Si mi noddii ɗoo taw si ɓee fow nanay?" Joomi men wi'i, "Noddu yottingol ngol ko min jogii, wowlu tun an." Onsay Annabi Muusa wi'i, "Yaa man kaana yubaarizullaha azza wa jalla 40 aaman, fa bi sababika muni'na al-qatar, fakhruj min bayni adhhurina." Ko an yo wonɗo yeddude Joomi mun duuɓi 40. Ko sabu maa haɗi ndiyan saaƴa. Men torike ma, yaltu hakkunde amen, yahaa. Joomi men tippina yurmeende mun nden, men tamen maayu. Foppu nani ɗum. Ɗum naatiri ɗoo, yaltiri e nowru ɗoo, tawaaɓe ɗon ɓen foppu naniri ɗum. Hay gooto lannditaaki oya ko ɗum wi'aa. Jooni non ɗoo gooto fow tuumi hoore mun, tuumi ɗimmo mun. Anndi ɗoo wi'aaka ko an. Wi'aama ko an yo wonɗo waɗde. Ɗoo gooto fow miijitoto. Ha? Ko waɗɗo ɗum on haɗi ndiyan saaƴa, ko mbo woni on? E see wanaa min, taw si wanaa kaari, taw si wanaa kaari. Waɗuɗo on anndi kañun ko kañun. En anndi honɗun o waɗi? O sotti dolokke makko on butongel. O naadi hoore makko nden nder ton, o towni dolokke on, o sokiri mo dow ga, o suuɗii nder ton. O wi'i, "Joomi, ko hakkunde me'en. Mi yeddii ma duuɓi 40 ko min woni on. Mi meeɗaali ma hulde, mi meeɗaali ma hersude, mi meeɗaali aamude waɗugol bakkaatu. Kono Joomi, mi ninsi. Mi torike ma yaafo lan ko feƴƴi kon. Ko arata kon wattata. Surran wata yaltinan hakkunde Bani Israil. Si mi seppii ɗoo, mi yaltii ndiyan saaƴii, haray mi heɓii gacce ɗe mi sertata e mun haa mi tawa. Surran e ɗum. Hakkunde makko tun e joom men mo ka nder dolokke, joom men saaƴini ndiyan ɗan. Kisan kadi ɗan saaƴi. Ko waɗi ɓe faamondiri hakkunde maɓɓe. En yii duuɓi 40 bakkaatu mu'un regilii ɗum minutes gooto hakkunde men e joomi men. Kanko tun waawi ɗum. 40 ans hakkunde mon tun, konnguɗi seeɗa nii tun, yaafo mi wartataa, accanan mi wartataa, regilii fow gasi. Joom men saaƴini ndiyan ɗan. Jamaa on fuɗɗii dogude saako. Neɗɗo no yiɗi ndiyan haa kono suusataa ndiyan kadi. Ka, neɗɗo no yiɗi ndiyan, waawataa wuurde ɓaawo ndiyan, kono suusataa ndiyan. Si ndiyan saaƴii ɗoo, fow dogay ɗaɓɓa ka ɗuwoo ka. Ko ɗun ɗan waɗata yimɓe ɓen. Kono ɓe suusataa ɗan. Ɓe waawataa wonde ɓaawo majjan, ɓe suusataa ɗan. Ɓe fuɗɗii dogude. Annabi Muusaa wi'i, "Hey, ta gooto iwu ɗoo dey teppere tew, foppu yo daro heɗo." Foppu darii towri. Annabi Muusaa wi'i Jibril, "Joomi men yamirii lan mi waɗi. Kono mi yi'aali ko o wi'i kon, o waɗii ko o wi'i kon. O wi'ino yo mi noddu gorko on yalta, o saaƴina ndiyan ɗan. Mi noddii fow nanii, mi yi'aali yaltuɗo ndiyan ɗan saaƴii. Ko honno woniri?" Joomi men wi'i Jibril, "Yeetano lan Muusaa, mi saaƴiniranii ɓe ndiyan hande sabu yurmeende on yeddunooɗo lan kadi duuɓi 40. Si on ɗon alaano hakkunde maɓɓe hande kadi mi saaƴintaano ndiyan ɗan." Wonnooɗo sabu haa ndiyan ɗan jogaa on, ko on kadi woni sabu haa ndiyan ɗan saaƴi. Men faamondirii hakkunde amen. O ninsii, o tuubii, o arti. Mi jaɓanii mo. Ko welo welo ko o arti ka an kon mi saaƴinirani on ndiyan. Jooni hoote gasi. Men moƴƴintini. Duuɓi 40 minute regilii ɗun. Enen on ɗun habbi ɗen. Hein? Annabi Muusaa wi'i, "Joomi, mi ɓeydanan seeɗa. Mi jaɓii ko kanko woni sabu haa tippinɗaa ndiyan ɗan. Ko waɗi no faalaɗaa woo, a waɗiray. Kono Joomi, mi anndii on ɗon jooni wonii waliyaajo ma'a. Mi torike ma hollan on, men gollondira, men wona njaatigi. Ko waɗi wonɗo sabu haa tippinɗaa ndiyan, on naɓidi." Joomi men wi'i, "Muusaa, ɗun jeyaaka e sifaaji an ɗi. Jiyaaɗo an on wuurii hakkunde mon duuɓi 40 himo yeddude lan. Mi sappinaali fii makko, mi wirtaali mo. Wanaa ɲande o tuubi, o arti ka an o ninsi, mi sappinta mo goɗɗo, mi wirta mo. Ɗun ko hakkunde amen woni, gooto anndataa fii makko. Jokkee goɗɗun ngo." Jamaa on hooti. A ra'ayna? Ko ɗun haɗi enen hooten ka o. Ko ɗun haɓotoɗen. Joomi men wi'i, "Fafirru ilallah." Dogee hooton ka Joomi mon. Ko Joomi men tun woni, sa hulii mo a dogay, ka makko kadi hootataa. Neɗɗo heddiiɗo fow, sa hulii mo a yi'ii mo, kon to dogirtaa? Ko e makko yaarataa? Na? Sa yi'ii ɗoo jooni gendarme no waɗa ramas, a hulii ɓe, sa fokkitii dogudu, ka oton wonto yaarta? Honto yaarta? Ka tanƴiniɗaa ɓe hewtortaa ma wo? Ka. Joomi men non, sa hulii mo tun, si a fokkitii, ka makko kadi fokkitirta. Sabu alaa ka dogaa yahaa si wanaa ka makko. Hein? O wi'i, "Fafirru, dogee Joomi mo'on. Ko honto yaaroton, hooton kadi ka makko." En faami salaatu tawba. Nafoore mun nden ko artiray haqqille jiyaaɗo on e bakkaatu makko on. Tuma o fewnditanoyii mo wo, o anndita ko o gundodaa kon, ɗun ɗon haɗay mo waɗde ɗun. Ko ɗun mariri nafoore. Tawi kadi si neɗɗo on waɗaali ɗun e bakkaatu on, o yaafantaake mo. Si ko njano. Kabaa'iru dunub no hatonjinni tawba nasuha. Tawba nasuha tahtaju ila salah. Ɗun ɗoo non ɗen anndi. Wano Sheikh on ɓe maakiri non, "Hadihi mina sunanil mahjura." Ka, no jeyaa e sunnaaji ɗi julɓe buy anndaa, haa ɗi wontii jooni feraaɗi ka maɓɓe. Haray ɗii ɗoo ɗiɗi, hiɗi jeyaa e sunnaaji ɗi tawata ɗin, julɓe ɓen no haani ɓeydude wattude hakkil e majji. Hikkiti ɗon woni salaatul kusuuf wal khusuuf, woni julde si naange ngen weñaama, maa ɗun lewru ndun weñaama. Ko wi'etee weñugol lewru e naange, ko ñalorma no haani hentaade, nge niɓɓita, nge jogee. Hara ko vers midi, 1 heure, 13 heures, tawa no niɓɓiti pittu, no waywa 19 heures ma 20 heures. Ɗum ɗoo non kala ka waɗi, haray ko jiyaaɓe ɓen yeddii Joomi mun haa Joomi men artira haqqille maɓɓe e huunde nde tawata gooto fow no acca haqqille mu'un, gooto fow no waawi yi'ande hoore mun, lanndaaki hollan. Kala ko waɗi ka kammu, lanndaaki potto mi yi'a ka. Ha? Ko Joomi men holliri en gaa woo, no woodi ɗoo mo wi'ata potto mi yi'a ka kammu ɗoo. A yi'anay hoore ma. Ko ɗum si ko ton tun o nattata artirgol jiyaaɓe ɓen e bakkaatuuji ɗin. Ɗen faamude? Tuma Joomi men niɓɓintinni naange ngen woo, ñalorma niɓɓiti. Lewru ndu ñande ɓuri haanude jalbude, ndu niɓɓiti pitti woo, haray ko jiyaaɓe ɓen bonni haa o natta haqqille ɗen ɗon, ɓe annda hii ɗoo, ɗoo haanii hootude jooni, ɗoo wanaa seeɗaaɓe bonni, bonnere nden huuɓiti. Jooni yo fow accu, wanaa seeɗaaɓe. Ko ɗum woni nafoore ɗum. Wanaa neɗɗo maayata ɗum waɗa. Wanaa neɗɗo jibintee ɗum waɗa. Nelaaɗo on ɓe maaki naange ngen e lewru ndun ko ɗe aayeeje Joomi me'en. Tuma o waɗi ton ko woowaa woo, haray hootee ka makko on welsindike. Ko ɗum ɗon tun wonta. Anndaa si tawi en faami. Hay fuy alaa ko waɗetee ɗum. Si wanaa ko foppo accitu golleeji muuɗum ɗin, doga hoota ka juulirde, juula, toroo Joomi mum, feññina welsindaare, feññina foofere, fakkiloo, fiɓa hannde kadi wakkiloto, ɗum ɗoo non marɗo e miskiino, lanɗo e laamaaɗo, ganndo e majjuɗo, foppo fotay ɗum ɗoo. Sabu haray ɗoo tuma waɗi woo, haray bone on fow waɗidii mo. Fanni maa ko ɓe anndaa ɓen woni waɗude, annduɓe ɓen alaa waɗude, hiɓe etaade wata waɗe, Joomi men accay ɓe ɗon. Kono tuma annduɓe ɓen watti waɗude woo, haa ɓe anndaa ɓen watti wiide onon kadi accee ɗum, on anndi ko onon woni jannguɓe ɓen, on anndi ko onon woni karamokooɓe ɓen, onon kadi on waɗay sifa ɗum, haray hulɓinike. Ka haray hulɓinaaki? Si majjuɓe ɓen watti rentinde karamokooɓe ɓen e waɗugol boneeji ɗin, haray wi'uɗen junnitike. Ka, ko karamokooɓe ɓen haani rentinde, ko kamɓe haani lerɗinde, ko kamɓe haani haɗude. Kono si kamɓe tigiri ɓe watti waɗude, haa ɓe anndaa ɓen watti wi'ude, "Awa ɓe karamokooɓe jooni haani wattude hakkil dey. Kamɓe tigiri ɓe waɗay huunde kaari. Kamɓe tigiri ɓe waɗay huunde kaari. Menen goy meɗen anndi ɗum moƴƴaa, kono, ɓen ɗon si waɗii ɗum haray no hulɓini." Ka, kesi. Haray hulɓinaaki. Tuma non hewti ɗoo woo, Joomi men ka hollata ɗon fow bonni, wanaa ka leydi gaa, ka wi'etee porto min na mi portataako. A mi yi'aano ko ɗum waɗi. O wattaa ka. Ko ɗon. So o waɗii ka naange, fow yi'ay ka. So o waɗii ka lewru, fow yi'ay ka. Kasi. Si ɗum ɗon non waɗii, haray fow jooni ko yo hootu juuloya. Ko ɗum si kayfiya ndee ɗoo julde, hinde serti e julɗeele juuleteeɗe ɗen fow, salaatul kusuuf wal khusuuf. Al kusuuf ko li shams, al khusuuf ko lil qamar. Si tawii naange ngen huncaama, woni nge haani jalbude wano fewndo ɗoo. En yii fow no henti. Si fewndo ɗoo wa'ii wa 20 heures, tawa hiɗen 15 heures, haray moƴƴi? Hein? Haray moƴƴaali. Si lewru ndun ñande 13, 14, 15, niɓɓitii pit, haray on no watte? Haray goɗɗum waɗii ka. Jooni ɗoo haray fow ko yo hootu ka juuletee ɗon salaatul kusuuf maa khusuuf. Si waɗirii jemma, accataake haa weeta. Si waɗirii ñalorma, accataake haa hiira. Fop ko accitu golleeji mum yaha waɗa. En meeɗii yiide ɗum maa nande ɗum no waɗi. Te no waɗde. Buy e men ko anndi, aada ko anndi. Si ɗum waɗii ka naange maa ka lewru, ko wi'ugol lanɗo maayi, cernoojo maayi, tedduɗo jibinaama. Ɗum jogondiraa e ɗum. Ɗum ko aada jaahiliya non. Ko yimɓe ɓen welsindike, Joomi men wi'i yo ɓe accu. Ko ɗum tun woni e ɗum. Ñande ɓiɗɗo Nelaaɗo on feƴƴini Ibraahiim, ɗum waɗuno. Ɓayri waɗi Madiina, yimɓe ɓen sowndondiri, wi'i, "Ee, awa hannde kadi aduna on no hulɓini. Ɗon anndi ko honɗum waɗi ɗum? Ko ɓiɗɗo Nelaaɗo on feƴƴini. Ɓiɗɗo tedduɗo maa tedduɗo si feƴƴinii tun, Joomi men waɗay ɗum e naange ngen. O waɗay ɗum e lewru ndun." Ɗum sowndondiraa haa tawoy Nelaaɗo. Hande ko waɗi ɗum, ko ɗum ɗo. Nelaaɗo on ɓe maaki, abadan, tan wowlitu ɗum. Naange ngen e lewru ndun ko jeyaa ɗum e kaawaseeji Joomi men, kanko jeyi ɗi. Ɗi niɓɓitirtaa sabu jibineede goɗɗo, ɗi niɓɓitirtaa sabu maayugol gooto. On alaa. Tuma yi'uɗon niɓɓitii ɲande haani hentaade woo, dogee hooton ka Joomi mon, tuubon, on bonni. Ko ɗum tun woni ton. Ɗen mari ko wowlen ɓuri ko Nelaaɗo on sappini ko? Alaa. Jooni non, si ɗum ɗoo tabitii waɗii, si ko jemma, foppu ko yo yaw kisan ka juuletee. Si waɗii ɲalorma, foppu ko yo yaw accita golleeji muuɗum ɗin, yaha waɗoya nden julde. Nden julde no nde juulirtee, ko imaamu ardoto. Juulooɓe ɓen fow wona ɓaawo. Ko ndee ɗoo julde wonata darɗe ɗiɗi nde rukuu'u nayi. En anndi darnde fow julde ko rukuu'u gooto mari ka. Ndee ɗoo darnde fow heɓay rukuu'u ɗiɗi. Darɗe ɗen ɗiɗi heɓay rukuu'u nayi. Ɓe wi'i ko arba'u raka'atin fi raka'atayni woni salaatul kusuuf wal khusuuf. En faamu nde? Honno ɗum wonirta? Si imaamu on habbirii, o janngi Faatiha, o gayni, o ƴetti simoore, o janngi haa ka o faalaa janngude ɗon, o daroto, o waɗa rukuu, yimɓe ɓen waɗa rukuu. Si o gaynii rukuu, o ɓantoo. Si o ɓantike ka rukuu ɗon, o kontina jannde nden kadi. O jannga haa ka o faaloyaa waɗde sujuudu ɗon, o daroo, o watta kadi rukuu goɗɗo goo. Haa o gayna, o ɓantoo kadi. Haa o gayna, o yaha sujuudu. O ɓantoo, o yehita sujuudu. O immoo, o daritanoo kadi darnde ɗimmere nden. Ɗon kadi, si o janngii Faatiha, o gaynii, o ƴetti simoore maa aayeeje, o naɓii haa ka o faalaa naɓude ɗon, himo waɗde rukuu. Julɓe ɓen waɗa rukuu. Si o gaynii, o ɓantoo, ɓe ɓantoo, o jokkitoo kadi jannde nden. O naɓa ɗon kadi haa ka o faalaa waɗde ɗon sujuud, onsay o waɗa kadi rukuu. O ɓantoo. Si o gaynii, o tippoo, o waɗa sujuud, o ɓantoo. O waɗita sujuud, o ɓantoo. O tayyoo, ɓe tayyoo, o salmina, ɓe salmindinna. Ɗoo woni rukuu'uuji nayi e nder darɗe ɗiɗi ka. Ko ndee ɗoo julde juuletee salaatul kusuufu wal khusuuf. Si ɓee ɗoo wattii ɗum ɗoo ka as-sunanul mahjuura, haray sadaqa fi haadha am lam yasduq? Haadha mahjuur. Bal julɓe buy anndaa ɗum. Hannde si ndee ɗoo noddaama yo juule, si nde juulaama, wi'ooɓe ɓen ko honɗum nii kadi e julɓe ɓen, taway no ɗuuɗi. Ye, a meeɗii juulde sifa nde? Ye, ko honɗum e julde nii? Ɓe anndaa. Li'annahu saara mahjuuran wa saara majhuulan. Yimɓe ɓen anndaa, anngal anndugol ngol woni sabu haa ɓe ferii nde. Ɓe maaki non, ɗum ɗoo ko dawru karamokooɓe. Si ɗum ɗoo welsindaama, waɗaaka e mofte Nelaaɗo ɗen, ko karamokooɓe mofte ɗen lannditoytee ɗum ɲande darngal. Ko waɗi si ɓe nodditii, nootete. Si ɓe juulii, jokkete. Si ɓe wowlii, faamete. Kono si ɓe juulaali, ɓe noddaali, ɓe wowlaali, yimɓe ɓen anndi. Ko honno yimɓe ɓen waɗirta annda? Ko juulirɗe jelu woni e nder saare fow hannde? Si ɗum ɗon yanii, ɗen juulirɗe fokkitanaama, ɗe towna yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen heƴay ka nder juulirɗe? Townataa. Juulirde ɗoo, si noddinaama, si wiiɓe ko julɓe ɓen foppu nootike, Fana e Alansara e Futuro e Geeƴe e Subaka, wa'ay wa juma, si julɓe ɓen fow nootike. Ka ɓurday. Wonɓe arde juula juma ɓen fow, hebbina juulirde juma fow. Ɓen ɓe jibinte woni e juma ɓe maaya. Juma kadi si hewti woɓɓe jibine njanɗa ara hebbina juulirde nden. Ko honto ɓen woni iwrude? Hiɓe ɗon. Ko ɗun si karamokoojo gooto wi'i, ɲande goo julɓe ɓen meeɗii haɓidude e heeferaaɓe ɓen e zamanuuji ɗi neeɓaa. Ɓe piiri ko yaata balɗe 20 hiɓe piirude, jemma e ɲalorma. Gooto e maɓɓe ronki foolude oya. E nder ko ɓe piirata kon, gooto e julɓe fotti e Yahuudujo, o inni mo, "Yaa ahfaadal qiradata wal khanazir, lanaghlibannakum mahma taala al amr." O sowni ɗun ka noppi makko. O wi'i, "Juutiigoy, muusiigoy, balɗe 20 jemma e ɲalorma fowtaaka. Kono hey, si wonii balɗe 100, ko menen sakkitotoo on foolude." Julɗo on wi'i ɗun. Yahuudujo on sownditii mo kisan kadi jaabii, tawi no jogii ko jaaboo. O wi'i, "Meɗen anndi ka julɓe e heeferaaɓe ukkondiri wo. Ko juuti wo, ko juuti ko julɓe ɓen foolata, kono wanaa onon. Naa onon ɓee ɗoo julɓe. Meɗen anndi non menen ka diina amen, ka Tawraata e ka Injiil. Meɗen anndi mofte Muhammadu ɗen, ɗe ɓe nanngondiri wo, mahma taalal amru, fal ghalabatu lahum, walakin lastum antum, wanaa onon woni ɓen. Onon men daasay on e leydi, jokken ndaare." O wi'i, "Fii honɗum?" Tawi no hatonjinni lanndagol. Keefeero on wowlii ɗoo ko mawni kaa. Subhanallah. O wi'i, "Men yedda ko julɓe ɓen foolata kala ka tummbondiraa. Kono ɓen julɓe no ton, wanaa onon ɓee wiiɓe ko julɓe ɗoo." La ilaha illallah. Ɗoo no hatonjinni faamude. Julɗo on wi'i mo, "Awa ko homɓe woni ɓen julɓe?" O wi'i, "Ɓen julɓe, heɗo moƴƴa mi wowlane. Ko men heɗi, ko men jogii kon ka Tawraat, ko men jogii kon ka Injiil. Alladhi ya'rifuhu jahiluna wa alimuna." Ko tawata ganndo e majjuɗo e amen no fota anndude. Anna ulaa'ika al-muslimin humu alladhina yakunu adadu musallihim fi salati al-fajri ka adadi musallihim fi salati al-jumu'a. Ka defte amen, ko men anndi kon, fow no fota anndude ɗum. Julɓe nanngondirteeɓe foola ɓen kala ka nanngondiraa, ko men yewta ɓen sifa maɓɓe, ko ɓen ɓe tawata juulooɓe subaka ɓen e juulooɓe juma ɓen fotay ter. Wanaa juulooɓe juma ɓe juulataa subaka ka juulirde. Naa ɓen, ɓen ko sama kala jokki. Ɓen ko haala wii tun ɓe wondi. Islaamu non haala tun, hey, ko fus. A nani? Ɓayri tun juulooɓe juma ɓen, ko ɗon ɓe jeyaa. Ko honɗun ɓe arani ka juulirde juma, ɓe ronki arde ka juulirde subaka, hiɓe wiide ko ɓe julɓe? Wo ɓen, ko ɓe fus, men hulataa ɓen, ka men minaa woo kadi men fofay ɓe. Ka anndi homɓe fofata men? Wo men annda. Wo ko ɓen ɓe tawata waqtuuji maɓɓe ɗin fow ko gootun heewata. Juma e ko wanaa juma, sertaaka maɓɓe, ko waɗi fow ko gooto farli. Ko ɓen, naa onon, onon ko, onon anndi ko jokki. Oya wi'i, "Sadaqta, wowlii goonga." Ɓe waynondiri, gooto e maɓɓe waraali oya, tawi gooto fow heɓii ko miijitoyoo. Enen en haanaa miijitaade ɗum. Njeloy nodditiiɓe hannde Islaam, hum jaahiluuna bil Islaami tamaaman. No wi'i ko julɗo, sa lanndike ɗum honɗum woni Islaamu, anndaa. Sa lanndike honɗum woni julɗo, anndaa. E julɗo mo juulataa, julɗo mo hoorataa, julɗo mo anndaa Islaam, ii, ɗum honto fokkiti? No wayi wa oto mo alaa moteur, ɗum honto fokkiti? Oto. Ko ngal labaa woo, ko ngal labaa. Si portoojo on waɗanaali ngal moteur, si o okkiima, taa jaɓu ko donngal. Ko an ronndotoo ngal. Ka ngal ronndoto ma? I, julɗo mo anndaa diina mum, o ko honɗum? Na? O ko donngal. O ko bagaas. Ukkondirɗo yo o ko kañum ronndotoo mo. O ronndantaako mo fus. A nani? Ko maapiɗaa woo maapoduɗaa e donngal. A innataa boofoojo jaɓana. E accidu mo e hoore makko o fofo. Ka, o gaynataa ɗum. Ka mo gayna ronndaade naɓa? O gaynataa. Haray idan, ɓe wi'i mas'uul ndee ɗoo huunde ko karamokooɓe. Si ɓe waɗaali ɗum, ɓe anndini julɓe ɓen diina maɓɓe kan, kamɓe lanndoytee ɗum. Ko waɗi annabaajo artataa e ɗee mofte, nelaaɗo artataa e ɗee mofte. Mi anndaa si tawi en faami. Hino e ko hikkiti ɗon e ko sakkiti woni salaatul istisqa. Salaatul istisqa woni si tawi julde nden, yimɓe ɓen ndiyan accii heɓaade. Ko annabi Muusaa faalanoo waɗde kon, yahugol juula fii toragol ndiyan. Ɗum hino jeyaa e sunnaaji ɗi tawata hiɗi wirnanii julɓe ɗuuɗuɓe. Si ndiyan saaƴaali, yo karamokooɓe noddu yimɓe ɓen, anndintinna ɓe tuma joom men jogitii ndiyan mun ɗan wo, woodii ko waɗi. Si naa ɗum, o tippinanay en ndiyan ɗan, o faala artirde en e ko accuɗen kon, o nattan e ko haanɗen wonde kon. Mahin ɓanten juuɗe, toroɗen, toroɗen mo ndiyan, Kuma hin waɗen ɗum, si ɓe anndaa ɓen wowlanaaka ɗum, kamɓe tun ɓe waawi yiitude ɗum no waɗe ɓe waɗa. Ɓe waɗata. Ɗum ɗo non, ndiyan ɗen anndi jogete tarda haa tarda, kono jamaa on ko nattata ɗum ko e, mi anndaa, ilmul falaka nattata ɗum. Si ndiyan ɗan tardii saaƴaali, hiɓe jogii, mi anndaa, ganndal honɗun wi'ugol ko hoodere nden ɗaawni fottaali e nde ɗaa, ko naange ngen waɗi nii, ko henndu ndun sakkii, ko nii. Hiɓe mari toujours argumentji ɗi ɓe wallinta, ɗi wanaa ɗi Nelaaɗo on walliniri. Nelaaɗo on ɓe maaki, si Joomi men saaƴinaali ndiyan ɗan, ka o woowi ɗan saaƴinde ɗon, haray woodii ko waɗuɗon hootee ka makko toroɗon mo ndiyan. Si innaama non jooni wanaa ton haɗi ndiyan saaƴa ko nokku goo, wanaa ton ɗaɓɓitiroytee? Ɓe wi'i non Fulɓe Fuuta ɓen wo si tawii gertogal majjii unoowo, ngal jokkay ƴoogoowo. Si gertogal jokkii ƴoogoowo, ngal heɓoytaa ton si wanaa yangi yaha ara tun. Kaa gertogal no mari haaju e caangol? Ha? Ngal alaa. Si tawi non ngal jokkii unoowo, si hibbi, honno ngal watta? Ngal hoccay ngal ñaama. Kono si ngal jokkii rondiiɗo paaniwal fokkiti ka caangol, ko honno ngal waɗata? Koy ngal ɗowtu mo haa o hewta o ƴooga, ngal arta. Ɓayri gerto ko yarata kon fii ngurndan muuɗun ɗan, ko fayda hay si yaraali ko fus. Naani watta? Yoni yehi. Ɗun ɗoo no lanndii yaagol ka caangol? Na? Lanndaaki ɗun. Si tawii julɓe ɓen accitii Nelaaɗo, ko Nelaaɗo unata hibba, ɓe hocca. Ɓe jokkay mo anndaa fus e diina. Na ɗun Nelaaɗo on si maaki ko ɗun ɗoo. Tertoɗen wi'ugol wanaa ɗun ko ɗun ɗaa. Ɗun ɓuri tardinde julɓe ɓen. Haray ɗee ɗoo dame ɗe jannguɗen, hino jeyaa e ko karamokooɓe ɓen watti ka deftere wi'eteende As-Sunan Al-Mahjura. Haray ko ɗon wonɗen daraade, inchallah. Ɗettitoyen ka Kitaabul Janaiz, As-Sunanul Mahjura fi Kitaabil Janaiz. E ko yowndiri e fure, e ko nanndi e mun, sunnaaji haanaaɗi waɗeede, ɗi tawata buy e yimɓe julɓe wattanaali hakkille muuɗum. Ndee ɗoo deftere Sunanul Mahjura, e nde Abi Abdirrahman Ahmad bunil Amir waɗi, e hinde ɓeyda julɗo yi'ugol welsindaare makko. Hinde ɓeyda julɗo kadi wakkilagol e ko welsindinoo. Ko waɗi ɗi ɓe mooɓi ɓe waɗi ɗoo ɗin fop, kun janngaa, janngaa kun yeeso julɓe ɓen woo, ko imma tawa e jooɗiiɓe ɗon ɓen anndaa ɗun taw few. Maa yer jooɗiiɓe ɗon anndi ɗun ɓen hino anndi ɗun ɗoo alaa ka waɗeede few. Maa wonɓe waɗde e ɗun ɓen ko seeɗaaɓe ɓe kontataake si waɗii waɗaama. No huunde no yamiree, yimɓe waɗa nde, hara waɗugol ɓen ɗon ngol kontataa waɗaama. E yimɓe 100 fow, si ɗiɗo waɗii gollal, hara ko fow ɗaɓɓiraa yo waɗu, est-ce que ko ɓen ɗon ɗiɗo waɗi kon yondinorte? Yona. Yonata. Hara idan ko ɗun ɗoo faalnoɗen udditirde. Jokkitoɗen bismillahi ta'ala haa ndaaren no deftere nden gasira. En artoya yontere hannde ɗettugol. Woni Kitaabul Janaiz, As-Sunanul Mahjura fi Kitaabi Al-Janaiz. ونقول وبالله تعالى التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.